kuliye kirogo kyo MCA ime ijewodi Chitagoborabu Naftali Okenye nigasabire abamenye ebensemeyo Elio Esokie kigima ritukolie Jumanne na kumusira asigankaya yo koleta magenderense meyo boigo nigaganiri abakenya kobe Chiomorembe chingaki chobocholibu chikokolekana musakito Brighton Makori na kwariganiriyo roboti oruo asenchire yubikirano nigo liarenge lituko lyo moelio asabana siasa bali bagochikoriye birogo aho ekerobe akira ikoko na kuburia bamenyi bechinsemo aho gochikobasira Chitariki kianda omutinyo wa 5 na 3 umwaka oyo igakeroto goso asobacholi obone bw'umwaka oyo kaukwana nigitaseni Ndizi TV uyu kuriye kerokyo bwa MCA bw'Chitagoborabu ase ebunge ya South Mugirango Naftali Okenye nigobana nyareka hoteba buna nigara chikoreta monchoryo ase ensemo eyo ntimno mugaka ayato kwegwe risesi korubunge ya Kisii County nigo ochabwa na kwanyara nonde timbwatira nyinge kuchikokare kira ora nyore mbwatibuku ngogende kanisa nande nkoruororo twanya kosekana abantu bekanisa boigo Okenye na nyaraga kwerera amakongu aliaroche abamenyi bensemo ye Chitagoborabu bagwetera ayuara chigokora ekerara choruko bo MCA bwe wodi eyo oroche chitaya nchirusi lyawo lere torege sunteime chipara nchiyongia maje ntobwati ibinde byonse tobwati muntu jugoro ketago kwanyora igore dentira yoka asaba sae nigababoriri koba maiso ekero baguchugwa Chikura eriko bachora abarayi bare abaya ebichana mumaite konyankora ageriko more koseru more dende necheke ngakie tori koserwa netori otari kuchikoserwa ncharango chere gakirende kalira bwoni kainege tuma ende ningotakitoboro ri tuma nerira bwoni tochikoiba orasokoitwa na ina ro morembe ntagete mane mubaso kuchikorwana tamo kwa Chikura boigo nigakwanira igoro yengana yo kwena no wichbese asatebi abamenyi bensemeyo na obakori chibese chiri bakwewa kurende bachore murai orarete amagenderero yongote abaigoro ye chibesa abantu mbara bakoja kunyeka chibesa gwetana chiye chibukulie anya kota chinyike mono chibukulie maande mupime chitabichiaye orogenderwa ngakirole muntu igakandi ngachibesa na Chikura ekura na yemo bwate na mukaga tware kura yemo baka mamo mina bwate kura yemo na tatu mina bwate kura yemo igobono amangana yongo bwate binga ebe muntu okurwebe serati karwe akinyo manyanga kimuntu inu muyale egare nkondi chinkondi nchiro Okenye boigo na irali bagalia bene gotogie kiombe kyobochoriamo ne jimbibe ABC anene kero kendete kweriania ucheso bochorio bonne bo mwaka oyoiga especially South Mugirango IPC ni Nyamarambe. I congratulate you highly kwa maana mnataka Chiomorembe, mnataka imani. Kulipoteli ikitaseni Ndizi TV editariane Brighton Makori.